Izinto ingathi noko zirayithi ngoku between uShibase or uMayeni Mseleku kunye nefemeli kaAmahle. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now besibonile ke kuThando Nesithembu season 9 utata Musa Mseleku ke ekhalazela uMayeni uba emamkela uTirelo kodwa uAmahle zange wambona yena pha. Wachaza ke nokuba uMayeni akamfuni uAmahle no-anti kaAmahle wakhe wafuna uMayeni wachwapha caba ke noba babefuna uyapha okanye udibana naye. Wachaza kuMayeni uba isizathu ngesoba zange wandixelela ngento yoyolotyolwa kukaAmahle, so andimazi mna ke ngelo hlobo. So ke ngoku uanti kaAmahle on her social media sesabona ke edansa kunye nentombi kaMayeni Obanzi. Kubonakala uba bapha kwaMayeni. Wabhala ke i-caption ethi uanti womnye no-anti womnye, econfirma ke ukuthi uAmahle ude wanaye umntana nyhani. Niyakhumbula sichaza uba uAmahle ubelekile, uboniwe uMpumelelo kunye naye eEddington Hospital. So ke uthi ke mos yena unguanti kaAmahle, so uObanzi yena ke ngoku unguanti womntana kaAmahle. Nabantu ke kwi-comment section xa besitsho ba hey uanti womntana kaAmahle bexela uObanzi ebethi like those comments. And then ke sesabona noTirelo spending time with uAmahle. uMpumelelo nanku ufakile ivideo ke bekunye bejonga ifowuni njengoba nibona apha. Kwaphinda kwakhona ke enye ivideo ewaphinda wayifaka namhlanje. Simbona uTirelo ehamba ke emall kunye noAmahle. Bancoma ke abantu ba hey hayi ingathi isithembu sakhe sihamba kakuhle xa evana ke amakhosikazi akhe. Na uTirelo sikaboni into ngelobola yakhe ke nake, kodwa ke I'm sure kwizingane zesithembu sawubona okanye sawuva kwenzeka ntoni. Na uMayeni ke nobu Amahle ude wadibana naye kuba ke naye ngoku engumama umntana kaMpumelelo, ngoba uMayeni watsho pha kuThando Nesithembu uba uVuyokazi naye wamazi kuba wenomntana kaMpumelelo and umntana ehlala pha badibana. NoTirelo sele mazi nje ngoku ne-relationship naye, it's because umntaka kaTirelo uhlala pha, so uTirelo uye afowune acele uzobona umntana then ke avume nayo uMayeni ngenxa bakho umntana. So I guess noAmahle ke ngoku nayo kwa umntana kunye noMpumelelo, so bayavana okanye bayadibana ngolo hlobo. And ke ngoku betshilo napha kwishow wathi uyathemba uba ifemeli kaAmahle izawubukela ishow ibone uba kwenzeka ntoni, so that ba-understande why engolu hlobo angalo. So inoba ke kuye kwathethwa yalungiswa into, hence baye bakwazi ke uba babe pha kwaMayeni njengoba ke siye sabona uanti kaAmahle edansa kunye noObanzi. Khanikhe nitsho ke nabetnani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto, noba ke uAmahle kunye